Primero voy a empezar con la base esta es la primera vez que uso de esta marca como muchos me habían dicho que era buena entonces decidí probarla esta tiene una textura aguadita y súper humectante y me gustó que se vea como natural pero no cubría perfectamente todas mis imperfecciones entonces usé otra que cubre súper bien esta también esta es una de mis favoritas Para hacer mi piel mate, usé unos polvos de Make Up Forever. Este producto es muy bueno, te hace ver la cara como una porcelana. <laughs> perfecta. Ahora pasemos a los ojos. Voy a mezclar dos colores más claros de esta paleta. Mezclé un bronce suave con un tono anaranjado que me parece perfecto para dar como efecto de sombra. Para darle un tono más anaranjado voy a aplicar este color cobre. Ahora sí que se me ve más naranja que queda mejor con el pelo. Ahora viene una parte importante. Me voy a aplicar este tono rojo en el párpado o en la parte de abajo del ojo. Pero para hacerlo tienen que usar una brocha plana y delgada y chiquita. Si usan este tipo de rojo le dan como un toque más exótico. Me aplico de este mismo color en el párpado de arriba y lo difumino para que quede como smokey. Voy a delinear la parte final del ojo como una línea con un café rojizo. Hacer esta parte con una sombra es mejor que con un delineador porque se ve como más natural. Ahora con un delineador con brillantes voy a delinear esta parte de aquí abajo de los ojos. Para las pestañas utilicé mi pestañina favorita que me ayuda a tener mucho volumen y que se vean más largas como lo están viendo. También me la apliqué en las de abajo. Traté de que las pestañas se vean como pegadas como las de una muñeca. como hoy lo que me apliqué en los ojos está como fuerte o como pesado. Las cejas me las pinté solo con una máscara de cejas para que se vean naturales y no tan gruesas. Ahora el blush. Voy a usar uno que es súper anaranjado, super super anaranjado, casi fosforescente. Es casi igual al color de mi pelo, ¿verdad? Este es tipo crema, entonces lo puedes usar con tus deditos, pero es importante esparcer bien para que no queden pegotes. Me lo eché también un poco en la nariz para que me vea como bronceada. Hagamos el contorno. Con una brocha grande me lo aplico a lo ancho del mentón para que la forma de mi cara se vea más definida. Con una brocha más pequeña le voy a dar contorno a mi nariz chiquitín. Ahora sí se nota que tengo nariz. Y lo que hago en la punta de la nariz es hacer como un círculo para que la nariz se vea un poquito más puntiaguda y alta. Hoy me dibujé unas pecas, aunque ya tengo muchas, porque siempre pienso que se ven muy bien con un look bronceado. Yo me las hice con un delineador de gel, es importante hacerlas de diferentes tamaños. Y con otro blush anaranjado le agregué más color a mis mejillas, pero este no es tan fuerte como el anterior. Ahora voy a usar un highlighter. Yo normalmente le pongo highlighter a la punta de mi mentón, arriba de los labios y en la nariz. Y a veces cuando quiero que el look se vea mucho más brillante, le agrego también debajo de las cejas y en los pómulos. Por fin los labios. Hoy me voy a echar un color que es casi igual a mi pelo, como una zanahoria. Este labial tiene una textura súper, súper mate. Está muy lindo este color, ¿verdad? Y por último, con un color rojo, me lo voy a aplicar como en la parte de adentro de mis labios para dar gradación. Sí, esto es todo. Gracias por ver el video y lo siento mucho a los que estaban esperando mi otro video en español. Espero que pueda hacer muchos más videos en español. Y nos vemos en el próximo. Chao.